Mare kissing song, o video ni bising te angke bono hamya samani kelaya, jodi sinna rok saja gyang tong angke nakati hambai. Tam shaneng, jeng jela rok je brene phano nokya hamjagai thango. Ong yakho, aboni ni dalar kok. Khanade, chongno kebo kaisa suk jodi care khaine tongke, khairungai tongke, henge ching bonole chini langmani bagai bini mungno snamai nago. Te chungchila rok no norong ni kotor mistake no dakti nebo nakari nago nang tabu bahai hanai saimani bo nono tabuk jung present bo toniyo te ningle ni hamjak mono kaisa saka se phunugo jungle hamjak se kharui se nono phunugo kobangma teptono soika ibukha ani kobangma teptono soika ibukha ani haipano hapung kapmani tabu phano methiga mayakho te yar nang tangi bujina naya i hamjakma asuk kahamya oro bororo kapna se bangkugo te kaberi klangnai bo bangkugo tongrui thango sudu kaisa tepto te jungjal abun sungse bujima maya